Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo. Kardom. Si ilitum kachinghon nei Karbi Anglong pen alangli sitame non lam kachethang nei lo. Akehai lo. Si akehai pu lo. Akehai Ranjit Tisso. Kardom. Kardom. Si pini abangke arni kimi parpik anlo. Si neli Lucas Vlog YouTube channel ahin pen arni dingklui pen nanglitum aphan video nangvanpipe. Si neli sitame diya choyanglo. Si non puthot ilitum kachinghon nei akehai Ranjit sir lo. Neli sitame nangchetong mate alangli pen kachingki kachethan apor kimi ason thot neli sitame parpik anlo. Si neli ajat le pimo vet sitame ilitum kachinghon nei si Honjeng pen kethak Karbi pho epak vet pen si alangliphan karcho-i si neli kachesik do. Si alangliphan neli archo-ikdetpo. Hello. Abangke kechengsi mate ajai mek le damthu nang. Si sir, nangli mena le la rat atum aphan than chepachinidun dano. Neli rong ke dak lo, Jok Haspani, Union Territory. Lasi lapu kehai pano khelu pen kevangpo, chepadukpo, chorolo nangliphan ta. Lasi Karbi Anglong arat do-an ta si kevangji aphansi. Chop kechop chelevi anke lapu lo jo. Lasi neli ta chorolo nangliphan la-an nangbor-ipo, la-an nang akhelu pen vangpo dei. La. Chorolo. Si choro parpik anlo kehai, si nangliphan puthot neli nang-arjupon. Si nangli kai along kopisi non kachoklem bomlo, nangli arat atum aphan than pachinidun. Neli ladak la council la Karbi language KLDD office alongsi klem bom. Si apotlo jo. Karbi language. Si nangliphan monit atum nangchinine abangke avelo, si nangliphan abang social media pen danglok non kaprek kaprek kedamtang film along punon ma album along punon nangli cheparjan dunbom dei kalima. Kalang. Si nangliphan arju ingtung, si nangli koloso film mate nangli lamkan arjan along kacheparjan duncheng a-film. Neli sitame theklong, laban sitame la kachinine atum ta dotai mane, si nanglitum hala, nangli hala alanglitum aphan than dunji ma, kolobangso a-film along la. Neli abang ka-shooting duncheng ra nam sitame hala susu chepaklang ko. Labang le. Susu chepaklang. Hala bonglong le gamsa nangjoklo. Dak ke susu nangchepaklang bo. Hala Ranam aseme along le he, nangli cheparjan duncheng ke. Kalang, kalang. Ante nangli halabangso a-film along kacheparjan dun pen nangliphan monit atum kosonson lo nangka-behave, mate nangliphan kosonson si monit atum nangchingki nangchethan? Lapulo chingki chethan ta mesen he. Ta thangta problem ave. Pulo lapu lapensi chechini bom, chechini bom asi arnu nangponlo, kaprek ta nangponlo, kaprek ta nangponlo. Sana jalo jilo. Nangli ning nang-oi nangnelo neliphan. Neli nang-arju-ikdetpo, si nangli ke nelitum pen asapso kacheprek abangke do-ikkoklo. Dei. Si labangke arnam si neliphan asonsi le he. Si labangke nang-arju-ikdetpo, si nangli non la rat atum aphan than pachinidun ma. Si neli sitame ning oilo labangso alam nangkarju abangke. Si nangli non abangke ayon thihek pusi monit atum nangchinilo. Si halaso ayon thihek along nangli, nangli methang monit atum aphan kosonsi kedo kedam along pen danglok kaprek kaprek havar kejui dam pen nangliphan monit atum nangtheklong ya pen nangli kosonsi kache-feel so mate nangli methang aphan kosonsi kachetheklong? Lapulo sota ning charong pen dunlo jalo lapulo jo monit atum pen kejui kedam pulo mane lapulo mesen he. Thang problem ave. Ta monit atum nangliphan nangkangnek choi lahai ta dodo ma? Lapulo abang pen ke dolo, abang pen ke avelo he. Labangke ilitum kangnek choi abang klemkledet nangpo. Si ante nangli non ason program along dunpo. Si laso program along ta dundun neli nangtheklong long. Si la program along kedun pen nangliphan komatne thek muchot ri muchot atum nangliphan nangchetong pen alanglitum kosonsi nangliphan chingki nangchethanlo? Lapulo chingki chethanpo lapulo. Ingnek soipo lapulo. Si kedamtang ilitum alangliphan isi Karbi Anglong Live, di, Karbi Anglong Live pulo bo. Si labangso YouTube channel atum alangliphan kahumri dam, di. Lalo. Si labangso channel along ilitum, labangso ilitum kachinghon nei Tisso sir, alangli along kedam kachingki chethan dam along kedam. Laso video jongsi langlo pulote ilitum chinilo, si alangli along ke ilitum kachinghon nei EM sir, mate CM sir, alanglitum pusitame alangliphan arbak pen ning arong aji, di, ingnek soilo, alangtum penang an photo social media along chepostlo, di. Lalo. Aba nelitum ta ning nangsamdunpiklo. Na, choro. Si nangli chor dolo ma, mate nangli girlfriend dolo ma? Non ma ke avelang, chirire la. Chirire la. Doke doji, der chela. Doke doji. Ta, choro parpik an Karbi Film Society along pusitame cheparjandundetlo. Ma nangli society along dokoklo. Si actor kacheparjan abangphu ke dopiklo di, kalima? Kalang, kalang. Halaso adim along nangli methang, nangliphan nangli ning kehang. Laso actor aphan ning doklo, ka-acting, lapen lam aningje ning sampiklo, di, son dodo mati. Do, do, do. Amat nangli ahin pen kolobangso actor aphan abangsi nangli ning kachingsam nai la? Ne sonthom kedo, Jibon Teron. Lapen la Bijoy Lekthe. Lapen la Sanjoy Terang. Sanjoy Terang, Bijoy Lekthe, lapen Jibon Teron akai. Choro parpik anlo, si alanglitum abang kethom aphan abangsi alangli pu sir abang aning chingsamlo. Si puthot nangliphan arjuthu ikphitpo. Si non abang ke cheparjan abangpi actress di. Ilitum Karbi Anglong ke actress atum dopiklo. Bonsitame nangli ning kehang pen kolobangso actress abangsi nangli ning kachingsam nai la, la rat atum aphan than pachini. Sob aphanta nening dok he. Nening hang ke ning hang le. Ta nong nang kachethang nai ke la Hewali Teronpi. Lalo. Hewali Teronpi. Si Hewali Teronpi akehaipi aphan abangsi nangli ning chingsam le. Mane nangli ketheklong arje me-olo pu. Shooting na lang ta lang me-o mati. Lalo. Si non abang ke society along abang dam nangkoklo. Alam abang ke nangli sitame film industry along abang lutdun choklo mati. Si nangli kijuidet abangphulo, nangliphan monit nangkachininedet atum abang komsomlo. Si nangli ahin pen kolobangso lunsepo lunsepi do, ilitum Karbi Anglong aphan nongme kevan lunsepo lunsepi atum do. Si nangli ahin pen kolobangso lunsepo lunsepi aphansi nangli ning kachingsam nai la, la rat atum aphan than pachinidun ma? Sitame madu anta jume he. Ta la plang plang la singer he. La Jiten Terang pen Rubina Kropi. La lun ki jumi nai nai ke. Ma nangli ahin pen. Oh, mane nening sampik. Anun dar ju. Nangli alanglitum lunsepo lunsepi alanglitum aphansi ning chingsamlo. Si nangli alun arju ikpik si kolobangso alun si nangli karju ik nailo alanglitum kehaipi kehaipo alun jir. Si nangli parjudun chomi ma? Neli karju nai ke laso alun lo jo. Tahon Mekkri along alun he. Rubin, Rubin, nangri jaga Rubin. Rasik lok pen ne sengri kangsam. Choro parpik anlo. Kardom. Non abang ke alangliphan ilitum kachini dam ason abang do hoilo. Bonsitame ilitum alangliphan kachetong along ilitum kachingki kachethan nanglitum halabangso video kelang along pen ilitum ahirjume pen alangliphan ansose ilitum ahirjume pidun thulonang alangli chethe, alangli monit mate pirthe kachini lapen alangli kijui longverji aphan ilitum ahirjume pidun lonang. Si chorolo akehai, si nangli neliphan mate Neli Vlogs labangso YouTube channel along apor mesen pen nangchipidun thek apot. Si non abang ke kejutsi lo, si alangliphan neli ke labangso question abang karju ikdet, si alangli aphan le non monit atum koson ma aning kehang, mate ilitum rat atum aphan kopisi kaningje kangtung ma, si alangliphan le arju iklonang. Alangliphan nangarju iktung. Si monit atum kachini kangtung atum ta do tahai mane mati di. Si nangli arta abang chethandun ikdet hate. Oh, ne arta ke 25 years lo. 25, mate ningkan 25. Oh, lalo, lalo. Ningkan 25. Si choro parpik anlo, si nangli non ove kimi atum aphan nangli ahin pen kosonsi kipu kangtung lo? Neli Pu kangtung ke non la non ove kimi atum ta keklem kedam bor-i nangpo, keklem kedam ta mesen nangpo. Lasi ajat ta bor-i nang. Lasi la-anchot lo he neli. Choro parpik anlo ke hai. Si neli labangso video abang ke ladak si ingtonpon ik-kokpo. Jongsi nelitum di, nelitum kachingki kachethan kechokche kelele dokok pulotangte, nanglitum si diya ponpo pusi ning thelo di. Lasi Karbi Anglong arat do-an, kelang do-an ta, kechokche kelele do-an ta neli ahin pen ta aphan itum aphan pu pen diya pu pusi choningri ru. Lasi kechokche kelele an do-an ta lapulo jo. Kadokave an ta Karbi Anglong arat do-an ta kardom de, dome thakme.